Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Марша догӀийла. Деле саламат. Муха ду? Алхьамдулиллах. Цхьа бахьанаш лелош ду. Охьаховш, охьаховш, баркалла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла иза. Амин. Марханаш Дала къобал дойла. Амин. АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана а, нохчийн къомана а дуьхьа а дойла. Масала, хӀун ду, кхин хӀума дуй, лар дой шу? Да, иштта цхьа бахьанаш лелош, Ӏилма Ӏамош ду, как раз мархин бутт болчара. Алссам беркат хир ду кхунах аьлла. Ӏибадат деш, Ӏилма Ӏамош, иштта дӀахьош ду. Важа волу вай вежарий дехьа-сехьа фронт тӀехь бу моьтту суна, бу цхьаберш сехьана къамел хилар сан, юха тахана цхьа Хаджи-Мурат вара тахана хьавеана, ша цигара хьаваьлла хьавогӀуш ву бохуш. Кхана цаьрца а вовшахкхетар ду вай, Дала мукъ лахь. Тахана вай марханаш ду. Тахана багахь марха а долуш, гӀазотехь лаьтташ, вай кӀентий тӀам тӀехь лаьтташ берш бу, кхузахь долу шу а ду, вай цӀахь долу къам а ду. Оцу АллахӀ Дала хӀара тӀебеана мархин бутт вай къомана, вай махкана, массо а бусалба стагана беркат дахьаш, ийманаш чӀагӀдеш, вай вешан деш долчу доӀанаш тӀехь Дала вайна жоп луш, вай нийсачу новкъахь нисдала, нийсачу новкъахь чекхдовла Дала ницкъ лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала мархин бутт, оцу мархин бутт, мархин бутт кхочуш болчаьрга вай массара а уьш Дала декъал бойла, церан марханаш Дала къобал дойла, везан Дела. ТӀаккха марханаш дасташ, вай массара а гуттар а олуш цхьа хӀума дара, цхьа хӀума тӀехӀоьттича, цхьа хӀума хилча, марха и хӀума дича ма вац, марха доцуш цӀахь хир олий дац. Тахана и марханаш дастар, марханаш лацар вай кхечу мехкашкахь нисделла дукха хьолахь. ХӀокху тӀаьхьарлечу ткъе масийтта шарахь ала мегар долуш. Цундела, Дала мукъ лахь, тӀейогӀучу заманна, тӀедогӀуш долу марханаш кхабар, дастар, веза хинна волчу АллахӀ Дала вешан рицкъаш цӀа а дирзина, вешан мохк паргӀат а баьлла, вешан махкахь нисдойла вай, везан Дела. Амин. Дала къобал дойла марханаш, е Ӏамал, вай деш долу доӀанашна Дала жоп лойла, везан Дела. Амин. Тахана вай цӀахь долчу хьолаца, тӀаккха хӀокху аренца лаьтташ долчу хьолаца нохчийн къоман историяхь дуккха а мур беана, къийсам дӀахьош, тӀемаш беш, гӀазот деш. ТӀаккха тахана тӀаьххьара тӀекхиъна хӀинца шу чкъор эр ду-кх вай, хӀинца шу кхозлагӀа чкъор ду, хӀокху тӀам тӀехь хьалакхуьуш дерг. ХӀара тӀом, дуьххьара тӀом баьлча, вай хьалхара хиллачу президенто Жовхар Дудаевс, Дала декъал войла, Дала гӀазотехь войла. Амин. Ас цуьнга хаттар дира-кх, хӀара тӀом иштта мел бахлур бу аьлла хета хьуна аьлла. ХӀетахь цо шен къамелехь элира, хӀара мел кӀезиг а 50 шарахь бахлур бу хӀара тӀом аьлла. ХӀетахь цо аьлла чӀогӀа цхьа цеций а дара, инзаре а дара иза оццул хан. Со хӀинца кхин Жовхарехь цхьа эвлаяъ дакъа дара бохург дац шуна ас бохуш дерг, амма хӀара хьал довзара-кх цунна, дац, истори а йовзара цунна, тӀаккха советский система а йовзара. Ну, самый коьртаниг цунна дика, цунна довзуш дерг, хууш дерг, и хӀун дара, гӀазкхий бевзара-кх цунна дика. ТӀаккха гӀазкхий пачхьалкхо, оцу оьрсийн пачхьалкхо, империно хьадеана долу хьал, церан политика, тӀаккха цигахь дӀаболабелла болу карчам, хийцам, и стенна тӀе буьйцуш бу, и мел дахлур ду аьлла, иштта оцунах дина жамӀаш дара цо диниг, дац. Тахана хӀинца иштта дӀанисделла-кх хӀара, ас ма баххара, шу хӀинца кхозлагӀа чкъор ду-кх хӀокху тӀехь, хӀокху тӀам тӀехь хьалакхуьуш дерг. Дай дӀабаьлча тӀаьхьабисина, тӀаккха царна тӀаьхьабисинчарах хьалакхоьллина чкъор ду-кх хӀара тахана. Дала мукъ лахь, вай теш ду, тахана шуна тӀехь хӀара дӀадоьрзур ду аьлла. Шуна тӀехь дӀадоьрзур ду бохург хӀун ду, вай вешан Ӏалашоне а кхочуш, вай мохк паргӀат а болуш, вай вешан пачхьалкх ден а еш, дӀа а хӀоттош. ХӀунда аьлча тахана хӀокху новкъахь къахьоьгуш долу шу мел ду, хӀара къийсам берзина бац хӀара вайн, вайн эшам бац-кх хӀара. ГӀазкхаша баьккхина толам бац-кх вайна тӀехь, вай хӀокху гӀуллакхана дуьхьало еш мел ду. ХӀокху гӀуллакхана дуьхьало еш мелла а хилла цхьа чкъор, цхьа адам делахь а, хӀара дӀадирзина дац. И дара хӀетахь вай хьахийнарг. ХӀинца тахана долчу хьолехь а, хӀинца шуьгахь долу Ӏилма а, шуьгахь долу похӀмалла а хӀокху тӀеман гӀуллакх тӀехь баха-кх вай. ХӀетахь вай тӀом бечу хенахь, вай чохь махкахь тӀом болчу хенахь, Жовхар волчу хенахь дуьйна Дала тӀам юкъахь хьадаьхкина ду вай. ХӀетахь хилларг а, хӀинца тахана дерг а, Делахь ма яккхий башхаллаш ю юкъахь, ямма я. Вайгахь дерг герз, стрелковый герз олу цунах, автомат яра. Готтар гена даьлча, гранатомёт, и снарядаш яра вайгахь ерш. Тахана хӀинца хьуна цхьа тӀеваха а, тӀекхача а юха а воцуш, мостагӀа геннара зуламаш а даржош, зуламаш а деш, зенаш а деш, тӀаккха оцунна дуьхьал латта вай цхьа ницкъ ца хилча, вайга вешан Ӏалашоне вай кхочур дац, и ницкъ а шу бу-кх тахана лелачу дийнахь. Тахана шуьгахь долу низам, шуьгахь долу иман, тӀаккха шуьгахь долу собар, кхетамца а, хьекъалца а тахана шу вовшах а кхетта, иштта хаза цхьа вежарий санна, деллахь, чӀогӀа хаза сурт ду-кх вайн тахана гиниг. Дуй, ИбрахӀим, вай хьалха тӀехь вайна гинарш, лелларш, тахана долу хьал йоккхий-йоккхий башхаллаш ю оцу юкъахь. ХӀара дешар, хӀара вайн Дала иштта кхузахь хӀокху Украинехь доладелла бахьана, хӀокху бахьанаца вайна цхьана гӀуллакхана хьайиллина, Дала хьайиллина неӀарш йолуш, тӀаккха хӀокху тӀехь кхетам тӀе а кхаьчна, хӀокхунна тӀехь ойла а нисъелла, хьадаьхкина долу шу, хӀокху юкъахь лаьтташ долу шу, шу тахана оцу къоман кхане ю-кх шу, вай къоман кхане ю-кх шу. АллахӀ Дала шу дукха даха дойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀокху вай лелош долчу бахьанехь, бахьана а хӀоьттина, и вай мохк паргӀат боккхийла Веза хинна волчу АллахӀ Дала. Вай рицкъаш цӀа а дерзадойла. Нохчийн къам, нохчийн мохк а Дала бохучу агӀорхьа низамашца нисделла, Ӏер дахар а дойла кхунна Везан Дела. ТӀаккха шух тешам бу-кх, шух тешна а ду-кх тахана дуккха а хӀума. Дела реза хуьлда, Дала дукха даха дойла Везан Дела. ТӀаккха вайгара долчунна а, вайгара оьшучунна а, муьлхха а хӀуманна Дала мукъалахь, вай шу накъостий ду шуна, деа буьйса а доцуш дуй, вайга далуш долчунна. Кхин далуш карахь вай ницкъ бац, амма делахь тахана хӀокху политикехь долчу хьолехь, хӀара вай хӀума ца дижийтар, хӀара хӀума гуттара а тидамехь латтадайтар, дуьненан юкъарехь лелаш йолчу политикехь вай цхьа меттиг хьалацар, оцу тӀе доьзна ду вай лелош болу дукха болу боху. Оцу тӀеман агӀонца тахана гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина лаьтташ шу ду. АллахӀ Дала диканна чекхдоккхийла вай хӀара вайна. Амин. АллахӀ реза хуьлда. Берашца а, вай кегийчу нахаца а, тахана хӀорш ла а луш, хӀорш хӀокхарна беза а дезаш, хӀокхарна аша лелош дерг дош хеташ, шух цӀе яьккхича а, хӀорш иштта тахана латтар а дукха долчу хьолехь шух доьзна ду. АллахӀ Дала юкъера барт ца эгӀош, хӀинца ма-дарре иштта вовшийн вашалла а долуш, вежараллица, вашаллица чекхдовлар лойла шуна а, вайна а. Амин, амин. Дела реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда. Абдулхаким, хьо вистхила. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Алхьамдулиллах, вай военном плане. Дронаш, электроника, ша мел долу Ӏилма, просто танки, вертолёт, кеманаш, дац кхидӀа мел долу Ӏилма, алхьамдулиллах, кхузахь хьаэца аьтту бу вай. Кегийчу нах именно, кхо елахь группа, дронаш санна болу, кхидӀа болу передовой. КхидӀа виснарг ша ве учебка, ша вегаш кхидӀа а бу. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Бахьанаш даш тоху вай ницкъ кхочуш дина, иншаллах. Алхьамдулиллах. Дала тӀаьхье беркате йойла, хаза Дела. ЧӀогӀа хаза сурт ду-кх вайн гиниг тахана. Ши шо хьалха хӀокхузахь хиллиг, кхечанхьа хиллиг, дуьненан юкъахь лаьттина. ХӀокху шин шер чохь хилла болу хийцам вайца, вай кхетамца дерг бах аса тӀаккха. ХӀокху гӀирсашца дерг а, дуьненан юкъахь лелаш долчу политикица дерг а, дукхе-дукха хӀумаш хийцаделла-кх вайн хӀокху тӀаьхьарлечу шин шер чохь. Цундела Дала мукъалахь карчам хир бу, вай махкахь хир бу, Россехь хир бу. Россия импери йоха езаш ю, йохар ю, йоха хьаьдда йоьдуш а ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай паргӀато а хир ю, цхьа а шеко а йоцуш, иншааллах. Дала мукъалахь. Иншааллах. Вай хьалха а хилла цу тӀехь къамел, иншааллах, Абдулхаким. Вай оцу цӀахь болчарна хаа дезаш дерг тахана хӀара хьал хӀокху гӀоле хьадар бахьана хӀун ду вайн чӀогӀа дика хаьа. Оцу оьрсашна шайн синош, шайн догӀмаш, массо а хӀума дохка а доьхкина, араяьлла лелаш цхьа тоба ю, тӀаккха оцу тобанна тӀетевжина лелаш цхьа нах бу. Дала мукъалахь, вай хьабахьаш болчу къийсамехь а, вай тахана цӀахь вай лерина долчу тӀехь а, вай оцу вай къоман тӀехь ямартло а лелийна, куьг бехкийниг, тӀехь цӀий доцуш волу саг цӀахь Ӏийнера аьлли, вехнера аьлли, цуьнца а вай гамо а яц шуна, мостагӀалла а яц шуна. Амма хӀокху зуламаш деш болчу нахана, оцу къоман тӀехь зулам лелош болчу нахана шайн жоп дала дезар дуйла и хаа деза. И жоп деха а тахана хӀокху аренца а вовшахкхетта, вовшахтухуш а андий ницкъаш бу, оцу цӀахь тӀетовжа меттиг а ю, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча оцу цӀахь вай къам ду, нохчийн къам ду, и вай мохк бу. Тахана и вай мохк йийсаре а лаьцна, и къам йийсаре а лаьцна, зулам дайшкара жоп дехар и вай декхар ду, Далла хьалха а ду вешан, тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна хьалха а ду, дӀакхелхинчу вай дижаршна хьалха а ду вай. Дала мукъалахь вай иза нисса а дийр ду. Тахана хӀара мархи бутт хилар, юха Ӏамош долу Ӏилма, АллахӀан новкъахь Ӏамош хилар, иза мел деза ду вайна хьадисашкахь хууш ду дукха дийцина. АллахӀ шен дуьхьа дойла. Амин, амин, я АллахӀ. Дахкар кхуза, АллахӀ шен дуьхьа дойла. Тахана кхуза, хӀо мархи баттахь Ӏабдул-Хьакимс кхузахь хан яьхча, алссам вай Ӏилма Ӏамор дара, юха Ӏибадат цхьаьна хир дара, юха вовшах марзо а оьцур яра аьлла. Оцу хӀуманна иштта хьадаьхкина ду вай тӀаккха. Кхузахь и хьаоьцуш ду Делан къинхетамца, беркат хилар алссам гуш ду кхузахь. Хан алссам ю, и Ӏилма хьаэцар юха. Ӏибадат долчу хӀума и шиъ дан ларош хилар, иза беркат хилар билгалонаш ю. ТӀаккха тем более хӀокху хенахь. АллахӀ тӀаьхьа беркате еш, АллахӀ вайн маршо хуьлуьйтур йолуш хӀокху новкъахь, вай хьоьгуш долу къа, вай тӀаьхьа догӀуш долу чкъоьрнашна маршо хир йолуш, паргӀат бехар болуш, Дала муьтӀахь болуш. Иштта тӀаьхьа беркате еш хуьлуьйтийла хӀара. Амин, амин, я АллахӀ, амин, амин. Дала тӀаьхьа беркате йойла иза. Амин. Шуьга салам-маршалла доуьйтуш, Европера, дехьара, хӀинца тахана вай кхуза хьадаьхкина хууш болчара, дукхе-дукха нах бу шуна, шуна сагатдеш бу шуна, шу Деле доӀанаш деш, шу доьхуш а бу шуна Дала мукъалахь. Шу тахана къоман гӀортор а хилла, оцу къоман кхане иза дикачу агӀор ерзийта къахьоьгуш хьадогӀуш нах ду шу. АллахӀ Дала дукха даха дойла иза, Дела реза хуьлда. Амин. Оха шу новкъарло ца йо тӀаккха, Мансур. Шайн болх дӀабе. АллахӀ реза. ДӀасакхетадезаш меттиг а ю вай. Мегар дуй? Вай кхин гур ду, Дала тӀаьхьа беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша Ӏайла.